بسم الله الرحمن الرحيم. متى أوحشك من خلقه فاعلم أنه يريد أن يفتح لك باب الأنس به. Къачан Аллагьу Таала, деп айта, оьзю яратгъан затлардан сени ялкъдырса. Гьали оьзю яратгъан затлардан Аллагьу Таала сени ялкъдырса дей. فاعلم, сен бил дей, أنه, ол Аллагь, يريد, сагъа сюе, أن يفتح لك باب الأنس به, оьзюгер багъып исинеген къапуну ачма сюе деп айта. Неге Аллагьу Таала олай айта? Неге тюгюл эсе, дюньяны, Аллагьу Таала дюньяда яратгъан затлар, дюньяны малы, дюньяны байлыгъы сени юрегинг тарта буса огъар, ону юрегинг бек гьашыкъ буса, ону сюе буса, о «كلا إن الإنسان ليطغى» деп айтагъан аятгъа гёре Аллагьу Таала инсан адаша дей. Дюньяны бек сюймек, дюнья тегиш бар, арив бармакълыгъы, Аллагьгъа дуа эте буса да о адам, бек сынып, ялбарып дуа этмей. Неге тюгюл эсе, о сынмагъан, о адам яшаву теп-тегиш, бек арив. Англаймысыз? О саялы Аллагьу Таала сагъа яшавунгну бир-бирде булгъанч эте дей. Сен оьзюгер багъып исинсин, оьзюгер тилесин, ялбарып деп айтып дей. О саялы яшавда бир-бир къыйынлыкълар болгъан заманда шулай, шо ягъын ойлашыгъыз дей. Аллагьу Таала гьали мени эшитме сюедир. Мен о вакъти Аллагьгъа бек ялбарып тилемей эдим. Къолларымны гётерип тилесем де, Аллагь, бир ярты-юрту юрегингден, жанынг, къанынгдан чыкъмай эди. Амма къыйынлыкълар, аврувлар гелген заманда, сен гёзьяшлар тёгюп, бек сынып тилейсен Аллагьу Таалагъа. Шолай, гьали масала, Муса пайхаммар. Муса пайхаммар бир адамны оьлтюрюп къойду чу, кёмек этемен деп, оьзюню адамына. Фиръавунну адамындан биревню уруп оьлтюрюп къойду. Артда бир якъгъа барып къачып гетген заманда: «رب إني مسني الضر», Аллагь, магъа чы зарал болуп тура. Шолай деди: «Магъа чы зарал болуп тура, وأنت أرحم الراحمين. Сен лап да рагьмуланы рагьмучусу есисен», — деп къойду Аллагьгъа. Къара, Аллагьгъа гьатта айтмады, Аллагьу Таалагъа: «Магъа зарал болуп тура, магъа олай эт, булай эт», — деп айтмады. «Магъа зарал болду, сен рагьмулу Аллагьсан», — деп къойду. Шунчагъа да Аллагьгъа тапшурмакълыгъы Аллагьгъа къойду. «رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير», — деди. Англашылды шуну маънасы. Яшавда къыйынлыкълар болса, Аллагь уллу азап салып къойгъан магъа, не уллу гюнагьым бар экен деп, бар затны умут уьзюп яшавдан, Аллагьны ёлундан тайма тарыкъ тюгюл. Аллагь мени эшитме сюедир, гьали мен Аллагьгъа ялбарайым, садагъалар этейим, намазлар къылайым, дуалар этейим деп, муна шо къайда кёп салават салайым. Шо ёлгъа къайтгъанны сюе Аллагьу Таала. Сагъа дагъы да бек, гьали сагъа бирев ачувланса ишде, къара, Амансолтан, шунда сагъа бирев ачувланса, шо сени сюймей, шо къувалама сюе сени шундан. Тюгюлмю? Амма Аллагьу Таала ачувланса, примерге, атанг ачувланса яшына, атасы неге ачувлана? Шо гетсин деп ачувланмай, шо яхшы болсун дагъы да, эдепли болсун, эс тапсын деп. Аллагьу Таала дагъы да бек рагьмулу. Шолай Аллагьны гьакъындан хусну зан, Аллагьны гьакъындан биз арив ойлашма тарыкъбыз. Не иш болуп къалса да, не къыйынлыкъгъа тюшсек де, магъа Аллагь яхшылыкъ сюе деген зат юрегингден тайма ярамай. А бизинки гьали наоборот, гьали кёбюсю адамланыки наоборот. Наоборот болгъанбыз биз. Халкъ тюгюл, биз халкъдан зат этмей, халкъдан арив, дюньяда арив. Наоборот, межитлерден кёбюсю адам дарслардан къача. Наоборот болгъан, къургъакъ буягъы болгъан, Аллагь булан аралыгъы болгъан. Аллагь булан аралыгъынг къургъакъ буса, о вакъти бек къыйналма тарыкъсан. Халкъ булан, булай назмуларда айтагъангъа гёре, «يا ليتك تحلو والحياة مريرة». Есим Аллагь, сен де, мен де аралыгъым татли болуп, яшав аччы буса эди деген. Ондан мурат, урушдургъанда экисин де. Ярай, экиси де татли болуп бола буса. Амма урушдургъаны къайсы бола буса, озокъда, гьар муъмин адам Аллагь булан аралыгъы арив къалмакъны ала дюньяны бар байлыгъындан эсе. О кюйде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам ташгъа тюртген эди. Къангъа батдыргъан эди. Не деп айтды? Аллагьым, сен ачувланмагъан бусанг магъа, бу дюньяны къайгъылары, къыйынлыкълары барысы да, нечакъы инжитсе де мени, шолар магъа енгил деди. Шолай болса, сен де шу къыйынлыкъ болгъанда Аллагь булан аралыкъны арив тутуп болсанг, сен бил, Аллагь сени оьзюню досларындан этгенни деди. Сонг, والحمد لله رب العالمين. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.